O, na siya gi-order, ma'am, nga nag-worth of 3,500. Oo. Nasa sakyan na mo, ma'am. Ano, be? Ayun, papa. Oo, nasa sidecar. Nako. Matuwa dito. Ikaw bayad, anak. Sabi ko order ni mo, Chay. Nag-regalo mo siya. Nag-order ka na ako, ha? Ala, dakpon jud ini sa day diha. Happy birthday, hadlok jud siya. Ano lang sa patanaw, bro. Halos sa gano'n. Anawa na lang biha. Paminaw sa. Paminaw. Today is your special day. A blessed birthday greetings to my daughter. You're growing so fast. Wishing you all the best in life. No birthday greetings, message, and wishes can express the amount of good you have. I'm so blessed and thankful for having you as my daughter. I know I may not be the perfect mother, but I promise to love you with all of my heart. May you continue to live happily, healthy, and never stop dreaming. God will guide and be with you. I love you so much, from your mama. Happy birthday, babe! Happy birthday! Birthday daw, Chay. Tagaw ka, Ter? Happy birthday si baby! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Ano ba? Happy birthday to you! To you! Sawa na kita yan. Ay, kandila tayo pa. Be! Surprise ka, Be! Dali ko ikalaw dito. Ayaw ko na. Di man ka na mo dalon, Be, oy! Be! Sa may wish mo karong birthday ni mo, Be! Tingog. Di man sa matayo. Sige, ikaw na lang ako pa ngayon, sir. Sa may birthday wish mo para sa iya, sir. Mama lang. Ikaw din, sir. Kaya apilo na to si ma'am. Ikaw di ako. Sige na ba? Sige na mo. Una ka sir, ikadua si ma'am. Ikaw una, ras mga yan. Apo ko kay ma'am. Wish lang ako nga dili siglaan. Saya ka, ma'am, kahit na magbinuta na niya magkuhan siya, magpadayon niya ang pagtuon sa sayang ka. Ikaw, sir. Birthday wish mo para sa sir. Uwi sa iya ganang magbinutan sa iyang module na pamitin niyang i-maintain ang iyang pagtuon.